Ini untuk rumah tangga saja, Budi. Tadi itu terlalu dipaksakan. Oh, nggak bisa terlalu dipaksakan. Iya, karena dia kapasitas kecil, Ibu ya. Jadi minimal berapa? Listrik juga rendah. Oh, Jadi tarikannya nggak terlalu tinggi, beda yang ya. Caranya colok, baru nyalakan on off-nya ini ya. on off. Oke. Nah, ini yang nyala ya. Nah, kalau mau di setel tebal tipis ini dah nomornya nomor 1. Oke. Ada lubang di sini cari ya, masuk lubang makin tipis ya kan? Ya. Gitu ya. Nah, kalau sudah mau dicetak minyak nanti keluarnya di belakang ya, di sini. Keluarnya di belakang. Ya, apa kalau mau cetak minyak ini pindahkan ini. Ada kodenya? Iya, ada lubang di dalam, ada lubang. Kita cocokkan lubang ini kan, pindahkan mati. Oh iya, dia mati. Oh, Kita begitu saja. oke. Oke, Ibu ya.